Left a yuh be wondering, seh yuh money laundering. All yuh gyal be pondering, seh she love di ankle link. Ex stocking up di grin, head dropping at di sink. Crime scene left no print, 38 gun with two drinks. Boom, boom inna yuh, hey. What's good, Grenada? It's your boy Tyree Vlogs, AKA The Reaction Boss, and we're back in full effect with another video for you guys. Right now, we have an artist named Brighter Star. Yuh see mi? Song called Hustler Vision, official music video. Yuh see mi? Let's just go on for this video right now, people. And as usual, where you can find all Guyanese reaction, all Guyanese, Grenadian music. Why mi a mix up Guyana and Grenada, man? Where you can find all Grenadian music, Noah X Productions. Yuh see mi? Noah X on YouTube. Go subscribe to the channel for the latest and hottest Grenadian music dem weh drop. Yuh understand mi? Noah X. Mek wi see what's happening for this still. Right now, yuh like the video already? Yuh subscribe already? Yuh comment on this video already? Did you see your comment? Comment now to see your comment in the next video. Big up yourself. Alright. Run tune. Running. Brighter Star. Weh dem know bout di Hustlers Vision? Yo, Noah X. Weh dem know bout di Hustlers Vision? Big money and big drugs. Clip dem load and strip clubs. Alien kush have symptoms. Yeah. Bad mind a di rush drums. So much guns can count rounds. Head in a cooler, body can fall. Yeah. 7.62 crush. Wow, wow, wow. We had to have the blades, but dem have guns in this one. Pull up this and go on. They had to have the blades outside though. Brighter Star. Weh dem know bout di Hustlers Vision? Yo, what dem know about it? Worth billions. Big money and big drugs. Clip dem load and strip clubs. Sure. Alien kush. But you said the clips dem load than strip clubs. The clips are low. That means the clips dem full of. Alright, go on. Symptoms. Bad mind a di rush drums. So much guns can count rounds. Head in a cooler, body can found. 7.62 crush pound. Shot in a head, brain and found. Did that just happen or is editing? It must editing, man. It must, that's an edit, right? Yeah, that's an edit. Dirty Babylon can't stop di Hustler Vision. Flow lethal meds extraterrestrial. Rather die like men, live like gods. No time fi sleep and do road hard. You can't stop di Hustler Vision. Flow lethal meds extraterrestrial. So basically, this dude is planning something with the police right here, from what I'm getting from it. And the song is saying, "Dirty bad mind Babylon cannot stop the vision. Dem cannot stop the Hustlers Vision." But apparently he's here with the deputy right now. He's here with the corporal. What, I remember the brown suit one dem name. I'm not sure, I don't remember. But him deh so with the police right now and make the plans. Yuh know wah gwaan. Rather die like men, live like gods. No time fi sleep, some man a do road hard. If a yuh be wondering, seh yuh money laundering. All yuh gyal be pondering, seh she love di ankle link. Ex stocking up di grin, head dropping at di sink. Crime scene left no print, 38 gun with two drinks. All di don dem a play, dem can manage di link. Yeah. Tomorrow travel with di wind. No, when di pause. So it's a whole operation a gwaan right now. So basically, what I get from this so far is that the dude who fired the shots in the air, I guess he summoned that, yo, the boat with the weed reach, because basically what I'm seeing is they're running with weed right now. So the boat of weed, the boat with the weed has hit the shore. You understand? Now, they're moving hell, like, look. Man a do road hard. Look, yes, sir. If a yuh be wondering, seh yuh money laundering. All yuh gyal be pondering, seh she love di ankle link. Ex stocking up di grin, head dropping at di sink. Crime scene left no print, 38 gun with two drinks. All di don dem a play, dem can manage di link. Tomorrow travel with di wind, when di K a get rinse. Yeah. Shot fly through tattoo and poison di ink. You can't stop di vision weh di fuck dem think. Dirty Babylon can't stop di Hustler Vision. Flow lethal meds extraterrestrial. Rather die like men, live like gods. No time fi sleep and do road hard. Yuh can't stop di hustle, a vision. Flood it all, mi extraterrestrial. Rather die like men, live like gods. No time fi sleep, some man a do road hard. You see that they're trying? Wait, wait, wait. Is that they're trying to organize us to capture? Hold on, dem a try stop di flow? A dat a go, is that what I'm getting from it? Mi nuh know no, but go on. Mi like di song still. Big money and big drugs. See it deh? Banana clip roll out, call dem funny and kush have symptoms. X team a run road that don't fuck with di so much guns can count rounds. Million worth when di shipment 7.62 crush pound. Dem nah kill a fly, dem badness. Dirty Babylon can't stop. Guns can count rounds. Million. Tell us what you see, Kim. Di man name is Kim. Worth when di shipment 7.62 crush pound. I see seaweed. Seaweed I see. Go on. Dem nah kill a fly, dem badness. Dirty Babylon can't stop di hustle, a vision. Flow it all, mi extraterrestrial. Exactly. Rather die like men, live like gods. No time fi sleep and do road hard. Yuh can't stop di hustle, a vision. Flow it all, mi extraterrestrial. Rather die like men, live like gods. No time fi sleep, some man a do road hard. Dirty Babylon can't stop di hustle, a vision. Oh, yes, exactly. They went there too late for real, because look at it this way. That dude in the mask was just with the cops, right? He was just with the cop in the room and trying to organize the thing, telling the cops when to go. So he just gave him a wrong time, let the cop get there, got onto the location late. Exactly. Obviously, you get it too late. Go on. Flow it all, mi extraterrestrial. Rather die like men, live like gods. No time fi sleep and do road hard. Yuh can't stop di hustle, a vision. Flow it all, mi extraterrestrial. Rather die like men, live like gods. No time fi sleep, some man a do road hard. Guns. Yuh mean, Papa? You done? Jah know. So basically, what I got from it was like, so they're paying the head cop. I don't remember what name, the corporal or the super or whatever him want name. Basically, he was there reasoning with him, right? He's trying to set the stage up for him to, like, tell his workers, like, you know, the squaddy dem, you know, which part dem fi go, but dem must get it too late, basically. If he had not paid him off, you know, exactly, they woulda get caught and the weed woulda get seized. You understand? But basically, a song a show seh, yo, look. If yuh be wondering, seh yuh money laundering, all yuh gyal be pondering, seh she love di ankle link, ex talking up di grin, head dropping at di sink, crime scene left no print, 38 gun with di drinks. All di don dem a play, dem can manage di link. Moro travel with hustle, a vision, flow it all, mi extraterrestrial. Rather Right. Shot inna head, brain and foul. Dirty Babylon can't stop di hustle, a vision, flow it all, mi extraterrestrial. Dirty Babylon can't stop the hustler's vision. Basically, that mi seh, look at Dirty Babylon, but I actually deal with the Babylon. Interesting choice of words they use there. But yeah, people, it's been a boy Terry Blaze, aka the Reaction Boss. Hope you all enjoyed that video. So shall like and recommend some more Grenadian videos you want me to react to or anything. But you know where I go to, the go-to place where I go to is find them at Noah X. So please go and subscribe to Noah X on YouTube for the latest Grenadian dancehall music. Alright. And for any upcoming, or say anybody want to reach out me out to work out, I do promotions and all of that. Link my Instagram or my email, TariqTLR@gmail.com, Instagram. If you DM me sometime, it might not be me replying to you, it might be my assistant, but big up on yourself. It's been a boy Terry Blacks. Peace out.